evening, Northeast 8 Nagamese News viewers khan. Aji laga main headlines khan. Chief Minister Neiphiu Rio pra ministers khan ke portfolios dishi aru 24 advisor appoint kurishi. Department of School Education pra proxy teachers aru duty perform nakura khan opor action loishi. Municipal Council aru Town Council general election te 33% seats maiki nimite reserve ase koi kena State Election Commission pra koishe. Election to May 16 te lobole ase. Xi Jinping third time nimite China laga president hoishe. Chief Minister Rio laga advice hisab te Nagaland Governor La Ganesan pra duita Deputy Chief Minister milai kena Council of Ministers ke portfolio dishi aru 24 advisor ke bi appointment aru portfolio dishi. Rio to ekta crucial department join kurishi, juntu ase finance aru P&R, aru alag portfolios juntu alag minister ke allot kura nai koi kena Cabinet Secretary J Alam notification issue kurate koishi. Former NPF Chief Minister T.R. Zeliang kun pra 2014 te Rio laga seat loishe, tai ke itu bar Deputy Chief Minister appoint kurishe aru Planning and Transformation and National Highways allot kurishe. BJP laga Y Patton ke aru bi Deputy Chief Minister, Home and Border Affairs allot kurishe. Itu bar cabinet te satta NDPP aru pasta BJP appoint hoishe. Previous ministers khan to aru bi same portfolio retain kurishe. Ekta elected NDPP member Sharingain Longkumer, juntu 13 Nagaland Legislative Assembly te speaker appoint hoishe, tai ke to include kura nai, kintu tai ke aru bi speaker elect kuribole pare koishe. Cabinet minister te satta to NDPP pra elect kurishe aru pasta to BJP pra ase, aru advisors te 17 to NDPP pra ase aru satta BJP pra appoint kurishe. Sources pra koa hisab te Deputy Speaker laga post to alag parties juntu pra new government ke support dishe, itu khan te para fill kuribo koishe. Aro alag khobor jai thaka pra jani paishe ki party workers non NDPP aru BJP ke bi include kuri kena alag alag state corporation laga chairman appoint kuribole pare koishe. State cabinet tai khan laga first meeting juntu March 7 tarik te held kurishe, tai khan approve kurishe ki existing Planning and Coordination Department ke Planning and Transformation koi kena rename kuri dishe. Quality teaching aru appointed teachers khan duty perform kuribole strengthen attempt kura time te Department of School Education pra 50 teachers proxy rakhi thaka to durishe aru itu piche te duita ke terminate kuri dishe, tinta to nijor resign kurishe aru alag 45 to under investigation te ase koishe. Highly placed sources pra Nagaland Post ke janaishe ki ekta teacher juntu ke terminate kurishe tai South Indian ase koishe, aru tai to maths teacher ase, tai kom se kom 22 years serve kurishe koishe. Khobor pa hisab te janaishe ki etu teacher proxy karne responsible thaka to August 2011 pra aji tak thakishe koishe. Itu nimite Department of School Education khan proxies khan hatabo nimite online school monitoring system to strengthen kuribole kuri ase. Itu te teachers khan teachers app te tai khan laga photograph upload kuribo aru itu to concerned school heads pra verify kuribo koi kena sources pra janaishe. Department pra school heads ke bi warn kurishe ki kun itu proxy teachers khan ke support kuribo, itu khan ke disciplinary action lobo koishe. State Election Commission Nagaland pra Thursday din te announce kurishe ki Municipal Council aru Town Council laga general election lobole ase aru 33% seats reservation to maiki nimite hobo, juntu to May 16, 2023 te lobole ase koishe. Report hisab te nutun cabinet tai khan laga first meeting March 7 tarik te loa to urban local bodies laga election issues discuss kurishe koishe. Notification te State Election Commissioner T Mhabemo Yanthan pra schedule program to janaishe, filling period to April 3 tarik pra 10 tarik hobo aru list of nomination to 11 April te lobole ase. Scrutiny of nomination to April 12 aru 13 te hobo. Itu piche te validly nominated candidates khan 14 April te hobo. Last date of candidature withdrawal to 24th April te hobo aru date of polling to May 16 7 baji pra loi kena 3 baji tak lobole ase. Results to 19 of May te announce kuribo koi kena janaishe. Alag notification te janaishe ki 13 municipal town laga chairman post to women karne reserve kuri kena ase. Municipal council khan to itu khan ase: Atoizu Town Council, Chiephobozou Town Council, Dimapur Municipal Council, Kiphire Town Council, Longleng Town Council, Meluri Town Council, Naginimora Town Council, Peren Town Council, Pungro Town Council, Shamator Town Council, Tizit Town Council, Tuensang Town Council aru Zunheboto Town Council. Itu election announce kura time te SEC janaise ki Model Code of Conduct to immediate effect kuri kena sob municipal town juntu te election jai ase tate enforce kuribo koise. Nagaland Students Federation pra janaise ki tai khan laga demand viva voce te 12.5% pra 5% nakuri dia tak tai khan Nagaland Staff Selection Board Phase 1 exam laga final results olabole nadibo koise. Media person ke address kura time te NSF President Kegwayhun Tep janaise ki federation transparency aru fairness thakibole dibo nimite ki kuribole lage sob kuribo koise. Tai warn kurise ki judi NSSB to bhal pra conduct nakurile student body khan rasta te olai kena protest kuri kena result declare kuribole nadibo aru viva voce bi boycott kuribo koise. NSF bi demand kurise ki NSSB candidate khan pra kiman marks paise etu public domain te rakhibole lage koise. Students khan school te traditional kapra lagai kena ja opor te Tep janaise ki federation feel kurise ki moi khan nijor laga Naga identity to protect kuribole nimite school, colleges, private aru government institution nishina khan te etu formal request dise koise. Ao Senden Bosti Council under Mokokchung District allege kurise ki March 8 tarik te Assam border side pra kunba suspected miscreants Ao Senden Bosti mati te jhum cultivation nimite jungle sapha kurina rakha to ju lagai dise koise. Press note te AVC chairman aru secretary janaise ki Ao Senden Bosti manu under Tsurangkong Range February 6 tarik 2023 te jhum cultivation activities shuru kurise. AVC state kurise ki bosti manu khan eku doubt nathaki kena forest clear kurise, kile mane etu tai khan laga ancestors khan laga ase koise. Bishi saal pra bosti manu khan kheti kuri kena ahishe aru ketia bi kun pra bi eneka kura nai koishe. Hoile bi March 8 tarik te 5 baji adha sam phale suspected miscreants Assam border side pra ahi kena ju lagai dishe koishe. Ao Senden Village Council pra etu nimite concerned authority ke bosti manu khan ke joldi right season te kheti kura shuru kuribole nimite etu matter sai di kena necessary action lobole appeal kurishe. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma kali janaishe ki North East te thaka sob party juntu election te participate kuri ase, tai khan janibole lage ki tai khan eventually BJP ke support kuribo. Reporters ke kotha koa time te Sarma bi janaishe ki Prime Minister Narendra Modi country laga sobse tallest leader, dangor leader ase aru sob manu pra tai ke khushi pai koishe. Nagaland te JDU aru NCP pra NDPP BJP ke support dia laga opor te Sarma janaishe ki sob parties North East napuncha age te bujibole lage ki pani khan sob Prime Minister Narendra Modi laga oshin te hi gushe, kile mane tai country laga sobse dangor leader ase aru sob manu tai ke khushi pai koi kena NEDA convener and Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra koishe. International news te Xi Jinping third time nimite China laga president hoishe. National People's Congress pra 69-year-old Jinping ke 2952 votes dishe, eneka kuri kena tai aro bi reappoint hoishe. Jinping ke bi unanimously People's Liberation Army, juntu te 2 million manu ase, etu laga commander bonaishe. Poila Chinese constitution te president khali duita term kuribole pare koa laga limit to bi hatai dishe. Sports news te Women's Premier League 2023 laga table toppers Mumbai Indians pra 106 runs te 90 deliveries laga target chase down kuri kena Delhi Capitals ke harai dishe. Itu league te Mumbai Indians tin bar nimite jiti ase. Mumbai Indians pra Delhi Capitals ke 18 overs te 105 runs pra bowl out kurishe. Saika Ishaque, Issy Wong aru Hayley Matthews pra tinta wickets each marishe. Yastika Bhatia pra Mumbai Indians nimite top score 41 runs 32 balls kurishe.